Maranata, Señor ta biniendo, 3 di yüni. Satanas su base pa e konflikto final. I e lo papia kontra e Altísimo, i lo persiguí e santunan di e Altísimo, i e lo purba di hasi kambio den tempunan i den lei, i e santunan lo wòrdu entregá den su man pa un tempu, tempunan i mitar di un tempu. Daniel 7, versíkulo 25. Durante di e dispensashon kristian, e gran enemigu di hende su felisidat a hasi e sabat di e di kuater mandamentu e opheto di atake speshal. Satanas ta bisa, Lo mi traha den un forma kontrali na e propósitonan di Dios. Lo mi duna forsa na mi siguidornan pa pone Dios su monumentu un banda, e sabat di e di shete dia. Asina ei lo mi mustra e mundu ku e dia santifiká i bendishoná dor di Dios a wòrdu kambiá. E dia ei lo no biba den e mentenan di e hendenan. Lo mi veeg kita su rekuerdo. Lo mi pone den su lugá un dia ku no ta karga e kredensialnan di Dios, un dia ku no por ta e siñal entre Dios i su pueblo. Lo mi hasi pa esnan ku aseptá e dia aki, es desir, e djadumingu, pa nan pone riba dje e santidat ku Dios a pone riba e di shete dia. Dor di mi representante lo mi halsa mi mes. E promé dia lo wòrdu alabá, i e mundu protestante lo risibí e sabat falsu aki komo berdadero. Via di e opservansia ku no ta tuma lugá di e sabat ku Dios a instituí, lo mi trese su lei den despresio. E palabranan, Un siñal entre ami i boso durante di tur boso generashonnan, lo mi hasi pa sirbi na e banda di mi sabat. Di e manera aki e mundu lo bira di mi. Lo mi ta e gobernante di e tera, e prens di e mundu. Lo mi dominá e mentenan di tal manera bou di mi poder, ku Dios su sabat lo ta un obheto speshal di menospresio. Un siñal? Lo mi hasi e opservansia di e di shete dia un siñal di deslealtat na e outoridatnan di tera. Leinan humano lo wòrdu hasí asina severo ku hòmbernan i muhénan lo no tribi di opservá e sabat di e di shete dia. Pa temor di nesesidat di kuminda i paña, nan lo uni ku e mundu den e transgreshon di Dios su lei. E mundu lo ta kompletamente bou di mi dominio. E sabat di e di shete dia, es desir, djasabra, lo ta e gran tèst di lealtat, pasobra e ta e punto di bèrdat espeshalmente desafiá. Ora ku e último tèst wòrdu poné riba hende, e liña di distinshon lo wòrdu halá entre esnan ku ta sirbi Dios i esnan ku no ta sirbié.